Сӕ куысты сӕйраг нысан – адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц тагъд медицинон ӕххуысы кусджыты профессионалон бон. Бӕрӕгбон сӕрмагондӕй снысан кодтой ивгъуыд азы. Ацы къабазы специалисттӕ коронавирусимӕ тохы фыццӕгты хсӕн уыдысты. Сӕхимӕ райстой уӕззаудӕр хӕс. Дохтырты, фелсырты ӕмӕ шофырты фыдӕбонӕн аргъ скӕнӕн нӕй. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Кочиты Давид ахуыр кӕны медицинон академийы ӕхсӕзӕм курсы. Практикӕ ахуыримӕ баиу кӕнын ӕй фӕндыд рагӕй. Цыппӕрӕм курсы йын ахӕм фадат фӕзынд. Кусын райдыдта тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы. Цы дӕсныйад равзӕрста, ууыл ӕвзонг специалист никуы фӕдызӕрдыг. Зоны, дохтыр цавӕр миниуджытӕй ӕххӕст хъуамӕ уа, уый дӕр. Это сострадание самое главное. Понимать человека. Рынчыны рыст ӕмбарын ӕмӕ йӕм хорз цӕстӕй кӕсын. Ацы хъуыддаджы зивӕгӕн бынат нӕй, иу ран дӕр лӕууӕн нӕй. Ӕппынӕдзух хъӕуы хиуыл кусын. Фӕллад цы у, уый нӕ зонгӕйӕ алы адӕймагмӕ дӕр ӕххуысы къух бадарын. Ацы миниуджытӕ дохтыртӕн баххуыс кодтой, коронавирусы инфекци йӕ тыхы куы бацыд, уӕд. Уӕд-иу тагъд ӕххуысы станцӕмӕ иу бонмӕ ӕрбацыд 1500 курдиатӕй фылдӕр. Адӕм уӕд фӕтарстысты, дохтыртӕ та архайдтой хъӕугӕ информаци раттыныл ӕмӕ сӕ авналӕнтӕм гӕсгӕ баххуыс кӕныныл. Ныр сӕхӕдӕг дӕр сӕттынц, уыд ахӕм рӕстӕг ӕмӕ сӕхи дӕр тас куы бацыд. Мы же не знали, что это. Никто, ни теологию, ни... Мах дӕр ӕй нӕ зыдтам, цы у, уый. Ковидимӕ рынчынты нӕм-иу ӕрбаластой ӕмӕ-иу кусынмӕ рацыдыстӕм костюмтӕ, респиратортӕ, хихъахъхъӕнӕн фӕрӕзтӕ. Тарстыстӕм нӕ бинонтӕн. Фӕстиуджыты тыххӕй бӕлвырд ничи зыдта. Суткӕмӕ-иу ӕххуысмӕ атагъд кодтам 40 хатты. Рӕстӕг куы рацыд, уӕд нын фенцондӕр. Уӕдмӕ базыдтам, низимӕ куыд тох кӕнын хъӕуы, уый, ӕмӕ йӕ адӕмӕн дӕр ӕмбарын кодтам. Райдианы сӕм уыд 15 бригады, уый фӕстӕ хицауады бадзырдмӕ гӕсгӕ сӕ нымӕц 45-мӕ схызт. Дохтыртӕн ӕххуысмӕ уӕд рацыдысты сӕдӕгай бархионтӕ ӕмӕ студенттӕ-медиктӕ. Сӕ архайд уыд ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ. Уыдоны фӕрцы сӕ куыст фӕрогдӕр. Ныртӕккӕ сӕ фылдӕр дарддӕр дӕр кусынц тагъд ӕххуысы станцӕйы. Идет достойная смена, приятно Аккаг фӕлтӕр хъомыл кӕнӕм, семӕ кусын у ӕнцон ӕмӕ удӕнцой. Нӕ алы цумайӕн дӕр нын коммӕ кастысты, ӕххӕст кодтой ӕппӕт загъд-амындзинӕдтӕ. Бузныг Олег Ремизовӕн ӕмӕ Реуазты Таймуразӕн ахӕм фӕсивӕды тыххӕй. Махмӕ сӕм цы фӕлтӕрддзинад фӕзынд, уый сӕ дарддӕр бахъӕудзӕн. Ӕппӕты зындӕр рӕстӕг ивгъуыд рӕстӕджы баззад, уавӕрмӕ ныр бӕстонӕй кӕсынц. Дохтыртӕ вирусы тыххӕй ныр зонынц фылдӕр, йемӕ тох фӕхъомысджындӕр. Майы мӕй тагъд ӕххуысы станцӕйы фӕнд кӕнынц инфекцион бригадтӕ саразын. Вирус йӕ къамтӕ нӕма ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Уымӕ гӕсгӕ тагъд ӕххуысы станцӕйы кусджытӕ кӕдфӕнды дӕр баххуыс кӕнынмӕ сты цӕттӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.